Hello, sopi u le nao te ho jouse, nabonchauvin jingkah pha. Tua jingkah hin twikhai a kache uvin, ka twikhaina mun u hi agamla in. Hijeh chun pate u, sopi u le nao hung kalsong ho hi hapta ni a dingin duty ahung uvin, amaho toh hin twikhai in kache uvin. Ka twikhaina mun u hi ahah in, tu jingkah hi go jong aju in, lampi ho jong anal in, hijongle twi kikhai lou uva ahile kingol ding ahi in. Hijeh chun hahsa lheh jongle ka kalsong uvin, twi ho hi ka kikhai uvin. Twikhai hi ahah mama jeng in, ajeh chu twikhai hi liter 20 ho hi alhom pen a kipu cheh ahi jeh in, leng net, kong net, ting net jong um tan, ahung sot cheh cheh phat hin amaho jong hi pachat um mama jeng uvin, ahen lang ho jong hi atam uvin. Ahen lang ho atam jeh u hin lungset set jong um uvin, hijongle gam le nam, kho le veng ngailutna jal a hung kalsong ahi uvin. Hijeh chun ahen ho akum tam lang hon bon gam le nam ngailutna hibanga nei a, iti dan a khangthah te eiho neilou ihiu ham, inei uva ahile, i-on kom ule tamjo hi ihung kalsong diu vin kahin temin ahi. Pate ho ibouseh ingansei uvin, ahen lang ho bou. Hijeh chun nang kei tia kingansei tung umlouvin, ibonchauvin hung kalsong cheh u hitin, igam un nunglou kit taute tia kahin sei ahi e. Hijeh chun tu jingkah a hi pate ho jong hi lal mama diu ahi in. Hijongle amahon abol lou ule hahsa ahi in, keihon duty toh ijakai ho toh kahin kop jiu va ahile ahah in, keihon jong kithopi jiuvin, twikhai a jong toh le tham a jong kakitho lele jiuvin. Tua hi amaho jong ahung ji phat uvin, keihon ding hung jong ahung jangkhai u jong tan. Hijeh chun koitabang akiphal um mai jongle nahung kalsong ji thei u ahi in. Pate so, ute sopi cheng ho jong hi alal mama tauvin, mol chunga twi liter 20 pu kiti chu amaho dinga jong, chutah jongle ahen dinga jong chu ahah ahi in. Hijeh chun ahung thei chan nahung ji thei uvin, ahung vil nom um jongle nahung vil uvin tia temna kahin nei ahi in. Kho le veng kihalhasa ngan, kihalhasa kinunglo ahi jeh in, ahung kalsong ho jong atamjo in le lou neilou ngen ahi tan. Hijeh chun relief center hin lang, hoilai lai mun a um jongle lungset le khoto neitah in neibolpeh uvin lang. Chule duty ho a hung kisei teng, tua aumna mun ho a hung duty khenkhat achu aumin, hichu teng chule langa duty dinga hung kikou teng ahile lungset tah in neihin solpeh jiuvin lang, ama langa duty ding ti ho vang chu neihin seipeh kit thei uvin tin kahin temin ahi. Hijeh chun malama jong kitho khom jing u hitiuvin, bonchakeiva igamsung u inunglo cheh diu. Phunchel louva phat hi hung lut nalai ding ahi in, kinunglo jou jongle chenlutna ho jouse ijakai. Hijeh chun hapan jing ute. Twikhai a bu honna tonga hita hung jiuva amaho jal a kihoi ka ol u ahi in. Pachat um mama jing uvin. Hiche hi apon tho louvin ajo lou hi o. Amun hi hah jeh in. Mani hung kipa. Hepa nom nasa hon ipi ti ama hah ama. Igam uva kiu mani. Patdoh un. Bu jong nampi bu kine, me jong nampi me. Nanga khu, ma khu ahah bouseh asei pan tan. Tasei ahah bouseh asei hih ta. Hiti uva pan kila khom lele a, hichea pan ila khom lele a, anopna a chom be ahi in. Twikhai, bu hon, chom mai ta hung phat in. Lungset um a mu he pate natonga hung mo hi. Tulang hi kah kah le keihon kakithopi jap jap ji uvin. Mi tam masanga chu kana hatoh ji uvin tu dinmun hin natong ho jong hung um pan pan jing tan, le nop chu mama tan. Kholou, kholou, bolkhelna chungchon a, bolkhelna chungchon a Ngamgou nathoh moi lou pi chu. Kholou pi chu neo khat chu. Bolkhel um lou le bolkha um lou. Chu chu kitol lele chu. Twi kihap le, hung tan tai. Liter 20 ni, hiche le nap se. Ahi ti le ru vang ai gal hang ta hi ma. Cartouche kichai Meitei te dal la ne au. Hita ho kai to to du kal to to du hi chu lang mu lang a khu chung lang mu lang khal lang a khu tau liang to du kiana kiana hi. Hi choi a gel thei um a hi lem la lama ka sei bangin. Khatvei nivei to tui tha len hung nge ti uva hi jong le na hung thei jing u hi. A bui poi in kilunghang pon tin. I kitho khom le nom ahi. Koi tabang nopsah nom ama kio langa hung uvin, kio langa hi nom a nom ahi. Kilungkhatna um jeh hin. In le lou kihal jong le panna thei thei a ka pang khom uvin, nom a nom ahi tai. Ama hung lhai suh loi o. Ama hung lhun phat le minute 1 i houlim sah lou. Peti hap tam. Hita khat ma chulanga hoi pa te hoi langa hita kala. Hita ku. As. Amai guitarist, bassman. Jat jat hi amai. Pama. Noma sa na mo. Ipi ti na kou nom mo mi piok. Aha dan nop dan a seipi ta di mo. Mun chu ma. Ha nei ma cham he, mi ti ti hong ne picnic to ngai bo. Area mi. Lhang sung mi gam sung mi na. Mun chom a pat a thu ya le gimnei ji hi a, a mun a hi, imacha gimnei lou hi, front line jouse, a gimnei na um poi. A bui phat le vo, a bui dungjui a thil hi, nap ma. Tiang ka chi ti le, ka chi masang ka kichat ke a, kithun phat a nup dan dan hi. A ta be cho. Dan dan sang an tin. Sang an tin. Picnic ngai ve, picnic. Sa ka du phat le sa kikap ma ka chi thei u hi kyo. Ui du jong le kine, sa du jong le kine. Ka pot thona u le. Bu jong sa. Bu jong sa, nga jong sa. Me jong sa. Ma bo boi pun lupna dup ni tum pili nan boi. Kamang gari yat kihal ha mananga. Ya khat. Khat. A gari jong kihal ha, sanpi kihal ha hi. Go hung ju kit e ha. Amane nom na sa na mo. Ipi ti na. Lunggel a ha jong le tahsa kimanchah hi anom e. Ti e. Hi ho hin. Pate ho hin, kilungtoh chan in na kitong in. Anopna khat jo um e. Phai, phai. Hitia bai houlim di chu me. Battery na tina man ji am. Ras mang. Pachat um mama jing uvin thengtah sei dinga pate ho hi, athalhom lang tam tan. Hijongle tompan nang ngailutna jal a, gam le go ngailutna jal a hung kalsong ahi uvin. Hijeh chun, hiche khonung tenga le thil hung hi ding ahin. Haosa hihen lang koi hijongle, lamkai hihen lang koi hijongle. Kho mipi hihen lang, kho chaga hihen lang, mipi ho jouse koima chan by force a nahin man thei lou diu ahi. Kijol to dil dil ding, request a thil kisei to dil dil ding ahi. Koimacha a koi chom a kium poi, mihem lungchang puchi kihi in. Kingailu to tah a i um diu. Tunin kho a min genthei thoh ho hi khat ni khat le nahin geldoh pi teitei diu ahi. Chulanga kho. Akal to uvin. Kom dan sau chu. Cheu hi. U Maneo te dihsan hi a kasei. Maneo in thah na sah chai uva hi chu na. In nom tah a sah chai uva in jouse kihal lha ahi. Building khat asah a. Kihal lha, boncha kei a kihal lha ahi. Ngimsetna a tol mang kei u hi Meitei te chu. Pamang hile magic. Chutah le, Phailang kona chu le, ipi te u Mang chu. Ipi Mang te. U Neh Mang. Ama chu le kihal vam na le. Kihal vam ahi in. Alu ho beh kimu ama. Gone, alu ho kimu a. Na mu kha lou na. Tao kal to to uva hi chu khu hi jing. He tao kal kit diu. Chulanga khu tao kal kit diu. Langa khu tao um kikal kit jing hi. Nom lou beh hi. Hijong hi. Anom e kiti bou hi lungkhat le thakhat na i toh khom a le nom ahi in. Kinah kibou umna vangin nom pon tin keiho hi lungkhat le thakhat na ka um jeh uva nom ahi in. Hijeh chun khopi sunga um ho kimoh nana hi uvin lang. Kimoh nina da le nam ka in, namo um jeh uvin kimoh nana bol in het lou ham. Cho hin hung kithopi so so le chun nop ma nop ding ahi in. Ji le cha ngai tah tah te ho dalha hung kalsong doh u hiuvin. Ahin. Akhen khat hi akong na doh liu jong um mai thei ahin. Tui khai khai na hi. Hijongle ngailutna jal a hung kalsong ahiuvin. Hapta ni hung hi ding, aban phat a dang khat hung kit ding. Hijeh chun hung di jouse hin. Gam le go ve a hung dan in kingaito uvin, khosung veng sung lhang sunga hung lut in kigel uvin lang. Duty bol dingin hung kigel hih uvin lang. Duty bol a nahung kigel uva ahile hah hah ding ahi. Kapu nom nasa na mo? Kapu keu Arnold hi. Ahi chu lan. Piti na, mi na piti mi na kou nom mo? Piti mi na kou nom mo? Lhangsung mi, gamsung mi. Lhangsung mi chang ti kikou chum na hama, hung lo lo uvin. Ta hung lo lo ni kisih diu he. Date Thursday le lampi jouse suhtheng ding na. Lampi jong kisuhtheng ding. Chuni na chun nehkhom jong kinei ding. Khatah a khosung vengsung kilut dei te, hung lo lo na kisih diu he. Ta hung lo lo hi. Nidang jong le hung nom jong chun hung thei lou mai thei u he. Hung lo lo uvin. Nge phat kihon pet chan hung loi loi uvin lang hiuve. Non na lap chat diu ho na. Tuni lam vat ding kiti in go ju kit. Lai mun hi tui khat. Amasa chunga akilai in. Ina lou hal ha jong le, tui vang a hal ha jou pouve. Adih chat hi. Dim dan ame. Tui um lai sia hin hin di me gam tum tum di me. Eiho tui amo mei hi la tui eiho chap mit na ring um tho tho ve tui. Rajat camp hi tui ning jat ne koi tabang. Tui a tui he. Adu du nong kithal thei u he. Pu nom nom kipu thei u. Meitei di mei ni tila Kuki di ising ni, ising si eiho i chap mit chau tho tho. Ana hal u le, i chap mit thu thu du ve te tua pat na. Ipi ti na mo he, na hung kalsong he. Lhangsung gamsung ngailutna jal a hung kivai ko ni. Genthei hahsatna thu hi koi ni mana. Ni ti le area hi a kihu jou dem ta hung kiko ni. Bui chunga ba chu ipi ti na kimanchah nam na hung jamdoh dan chomkhat in sei ta di mo. Chilanga Maharani lang hung kal uva. Hiche Molting tinga hung uva che Singlai le kita Khongtah. Khongtah. Kita a mol hung tung kha pa ho. Lai lungset um a mu he. Ka amo tampi brush an the jing ho jona Meitei te cha. Ahile, khomipi te na lhangai dan chomcha in sei. Khosung na lhangai dan, khomipi na lhangai dan, gamsung vengsung na lhangai dan. Khosung vengsung hi angai a kingai hi. Phat kisa ho jong kigel doh, ahung lhung a dinga future jong a kigel doh na. Tu tua. Kigel lai le. Tua lai khu mo dan ha ni khu. Ko na na lai hi. Pan thei ham ham a hi, kipang ham a hi. Ahi a chu tua hung lou lai. Area mi han lo sung mi jong le koi koi jong le. Kan la chi lou va tin na kan nei. Aphai, aphai. Pa mo mo nge. Na tonga na hung jiu hi, na chol jong na chol diu hin. Tui kha hi ipi ti dinmun a, ahah dan khat, chomcha khat sei, ahah dan anopna chu le um lou ding ahi na. Aha hi lam tuai a hi. Thil so na chu la na. Genthei ti. Ta genthei ti ni jong se le. MLA nu nung gel thei hen lang chi jop na re ta chu. Ka nu sei chu lai. Na wa lut tai. Akija tai na. Akija tai. Khatvei a chu, keiman ka nei kham kham u, ei nei kham kham uva tui ne tului na la u hin na. Ahivang ana jop doh jou tapon na pipe jong. Hijeh a chu tu dinmun a chu mipi te koma ipi ti hile nu, anopna chai chan in thil in bolpeh thei diu ham na ti dia. Supply chungchang thu ho. Hi hi Ka gel dan hi. Ipi jong le. Tui hi supply hi ahoi jep theina dinga hi. CSO hen lang ahilou le, Minister MLA, Circle MLA hi jong le, kithopi thei, kithopi hen lang le. Tui supply hung min tu le, mipi ho dinga hung jang khai na jong. Tui jeh a hi, chan ham khat i tahsa u na doh hi ta in na. Hijeh a hi, tahsa u na lunggel jong, thingtah sei dinga, i ngong, i ting, i na thoh lou hin, liter 20 ni mol chuang kipo chu na. Ta kipo ya na. Ni ko jong. Ni khat le, ni vei kilhun na jong um, thum vei kilhun na jong um na. Chu chu le mol ken kit na lai hi chu lai kijot hi chu ve vo. Chu tau he pa jong ko kal lal ta in na. Hi chu. Cha pan a hoi tau kal u pa chu langa khoi hi ta ta. Go le dai noi a i tai tui kikhai, i khai lou le kingol ding ahi jeh a chu. Hiti a go le dai noi a. Tui kikhai ji hi. Ipi pen va ham. A kihuhna ham khat ve. A kihuhna lang ei bo ve. Hiche lai tai tui kikhai khat nei. Gel a lungset jong ki um mama jing la, i kilal ji phat, i lal lou phat le khoh poi, i lal ji phat le. Bailou kon phat alhung kit tai, ka chun ngai toh ka vai kon lai. Jang a kol ni nou ahung so in. Kilhop mai tan tua hi. Gol ju si. Chung to ni jong mol pang a lep tai. Tong don pha lou na gam ka lhung tai. Ua le, mana le. Ni tai kan. Mai. Hi chua. Ka kap lo. Koima cha. Asin gel hi, na hi chua na kitil khou na riu a. Hi kap ji. Ve uvin lang kitil khou na ne uvin lang. Thasi hi uvin lang. Gal hi um ji ti gel lo. Ve uvin lang thasi hi uvin. Hi chua hi, na cha hi nong lai hi. Kan ha pu ga. Ka pu ga, mi kan pi na lo. Ele, ki manin, mi ka da pa uvin na ti. Pot no chu nunga chu. Hitia hi tui kipo ahi in. Tui po ho jong hi alal mama jing uvin, akah kom na chun keiho jong kithopi uvin. Atamjo hi kitho to le le jing u ahi in. Hijeh chun khopi sung dal lang hen lang hoilai lai hijongle hung kinungle uvin lang, kitong khom u tiuvin, ne khom u tiuvin, gamsung nunglo cheh u te tia kahin tep ahi e. Min khopi sunga i utna um teng uleh frontline lang hoi nasei gim nei kei jiuvin, frontline lam mama hoi hah jongle lungdonna ding, lunggimna ding imacha umpon, vetbit thei chana kivengbit ahitai. Hijeh chun hung kile uvin lang, hinge sum le pai hol thei ho chun hol nante, a ong a um ahile hung kile uvin lang, vengbit khom u tiuvin, igam kidalhasa ho hi eihon inunglo lou uva ahile khonung tengle itu ichateu genthei ding ahin. Hijeh chun aphat cha a ahi pat in, Bible in phat kijen pet cha kichoh un ati bangin, tua phat kijen pet cha hin igamsung nunglo u hitiuvin, malama jong hahsat genthei thoh khom u hitiuvin. Sum le pai hen lang ijakai hen apan hen la khom thei thei in ahin lah le, eihon chulam muna gam itum diu, gam ikeh diu, khosung vengsung inunglo lut diu ahin. Tua pate twikhai ho hi vet le alal mama jing tauvin. Ajeh chu amaho hi mi kum tam jong jao ahitan, khangthah ding a vang chun akhoh poi. Kum tam dang dinga vang hi twi liter 20 poh kiti jong hi hah ahin. Keihon jong kapoh uvin, amaho bolsah lou ding ti jongle la, amaho kiphat lam kit jiu ahi jeh in. Hijeh chun khangthah sat sat hung uvin lang. Tuta jongle eipanpi nom uva, eikithopi nom jongle hung uvin lang, hung kitho khom u hitiuve. Genthei hahsatna ithoh uva ahile khonung tengle kipa diu, tua igenthei nom lou uva ahile khonung le ihahsat diu ahin. Hijeh chun tu igenthei pat in, genthei khom u tiuvin, khonung le nomsa khom u hitiuve. Iboncha keiuva igam u ahin, iboncha keiuva igam u hi huh khom diu. Hijeh chun hapan in pang jiu hitiuvin. Iboncha keiuva ihapan diu. Igam u hi inunglo diu. Kipah le thanoma insung mi kimsel a ilo khom cheh diu ahi tia kahin tep ahi e. Gampam a um hihen. khopi sunga um hijongle, boina hahsatna ijat in nei jongleu hen, frontline lama um na sopi u le naote ho hi hitin akimangcha uve, hiche kahin vetsah ho hi nolhah taina ding ahipon, na kitilkhouna diu uva, malama thilto le tham, thilto lama jong nahung thanom diuva, kakimanchahna ho, na u na nao na sopi cheng ho kimanchahna kahin vetsah ji ahin, hijeh chun eina hethem uvin tin kahung taovin ahi. Chule tuni chan geiya na panlahna ho kageldoh jing uvin, nangho jal a keiho jong hingthei kahiuvin, keiho jal a nangho jong lungmong a um thei nahiuvin, hijeh chun kabonchauva koi chom ihipouvin, insung khat, apengkhom khat banga ikigelto cheh diu. Ateng chule kingailutna eikankhom jing u hen lang. Hijeh chun malama jong kithokhom jing u hitiuvin, Pathen in phasah ahile phat khat le galjona ichan tei diu ahije. Tuni chan geiya Pathen in eipanpi teu ho hi eilungset jal u ahin, hijeh chun geldoh jing u hitiuvin, i umna mun cheh uva taonan khat le khat geldoh to jing u hitiuve. Taona ijakai bol thei ahin, taona ogin vang thipsah poute.